Паян лавккара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ туянма та пулать. Апла пулин те кашни кунах ҫӗрулми сӗтел ҫинче. Ҫак пахча ҫимӗҫе Инди, Китай ҫӗршывӗсенче тата, паллах, Раҫҫейре нумай ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре йӗркелекен ҫӗрулми курав яланах анлӑ иртет. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн кӑҫалхи уявӗ паян Шупашкарти «Контур» суту-илӳпе курав центрӗнче уҫӑлчӗ. Курава кӑҫал Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен 85 компани хутшӑнать. Вӑл шутра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, пахча-ҫимӗҫ эмелӗсемпе удобрени сӗнекенсем, ял хуҫалӑх оборудованийӗпе техника кӑларакансем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йӑла-йӗркене упранипе танах ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан лапам пулнине палӑртрӗ. Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнине аса илтерчӗ. Ҫакна ун хакӗ пӗчӗккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлессипе ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Правительствӑпа ял хуҫалӑх министерстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартнине аса илтерчӗ. Паян пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявӗ. Ҫак выставка ӗнтӗ 13 ҫул тетӗп. Ҫакӑнта тоже 13 ҫул хутшӑнатӑп. Нумай лично хама валли нумай мӗнсем ҫӗнӗлӗхсем тупатӑп. Иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсем кӑна ҫӗре яхӑн кунта. Республикӑра пурӑнакансем вара ҫӗнӗ йышши сортсене туянма пултараҫҫӗ. Вӑрлӑхӑн 30 сортне сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Чӑн та, малтанхи сехетсенчех курава паянлӑха илсе килнӗ вӑрлӑха сутса пӗтернӗ. Ку пулӑм пӗлтерӗшне ҫирӗплетет ҫеҫ. Сутакансем вара ҫитес кунсенче сутлӑха ытларах кӑларас шутлине пӗлтереҫҫӗ. Кашни ҫулах йӑлташсемпе тӗл пулатпӑр, технологине, удобрени, защита растений, техника. Эпӗ выставкӑна час-часах ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗрен сортлӑ ҫӗрулмисем куратпӑр, пахчара ӳстерме май пулать. Куравӑн культура программи те анлӑ. Калӑпӑр, кунта ҫӗрулмирен ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗренме пулать. Республикӑри поварсем 300 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Олег Николаев шӳтлесе эсир «Девчата» фильмри Зосьӑран та ирттеретӗр терӗ.